Иу хатт ма уын зӕгъын уе зӕр хорз, эфир ахӕм хабӕртты райдайӕм уыды. Гуырдзиаг телеканал Рустави-2 фӕстӕмӕ кусын райдыдта. Эфиры нал рацыд 8 июлы ӕхсӕвы. Йӕ амонджытӕ иу Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ныхмӕ чъизи дзыхӕй ӕнӕмбӕлгӕ ныхӕстӕ куы скалдта, уый фӕстӕ. Телеканалы дарддӕры куысты тыххӕй компани официалон ӕгъдауӕй ницы загъта. Йӕ директор Ника Гварамияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, телеканалы кусджытӕн тӕссаг у, алырдыгӕй сӕм хъастгӕнджытӕ кӕй лӕбурынц, уымӕй. Бирӕ адӕм рацыдысты телеканалы бӕстыхайы цурмӕ митингмӕ. Компанийы директор ма бахатыд мидхъуыддӕгты министрадмӕ, цӕмӕй журналистты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дарой. Митингмӕ адӕм ӕрбацыдысты телеканал амонӕг Георгий Габуния Путины тыххӕй цы ӕнӕуаг ӕмӕ гуымиры ныхӕстӕ радзырдта йӕ авторон программӕ «Постскриптум»-ы эфиры, уый фӕстӕ. Гуырдзыстоны президент Саломе Зурабишвили рафаудта Габунейы паддзахады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, журналист йӕхи куыд дардта, уый гуырдзиаг ӕгъдауӕй лӕууы тынг дард. Уымӕй уӕлдай ма халы дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастдзинӕдтӕ дӕр. Уӕвгӕ, уыцы амонӕг исты фхӕрд баййафдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй президент ницы загъта. Сӕ хъуыдытӕ адӕм сӕ разамонӕгӕй бӕлвырддӕрӕй раргом кодтой. Я примчалась с дачи, чтобы выразить свое возмущение, свой гнев, который обычно я контролирую. Мне, меня переполняет стыд, и я даже не могу говорить. Вот. Народ в возмущении, и их становится все больше и больше. Это чудовищное телевидение провокаторов и гнездо совершенно отвратительных людей, которых нельзя назвать ни журналистами, ни профессиональными, вообще людьми, должно ликвидироваться. Мне сложно выбирать слова. Цалынмӕ Гуырдзыстоны телеуынынады амонӕг йе дылытӕ калы, уӕдмӕ йӕ тыхы бацыд Уӕрӕсейы президенты ӕрӕджыйы уынаффӕ. Абон уӕрӕсейаг авиакомпанитӕ сӕххӕст кодтой уыцы бӕстӕмӕ кӕронбӕттӕн рейсытӕ. Авиакомпанитӕ Уралы авиалинитӕ ӕмӕ С-7-ы хӕдтӕхджытӕ знон раздӕхтысты Гуырдзыстонӕй. Уралы авиалиниты хӕдтӕхӕг Тбилисийӕ Краснодармӕ ратахт, С-7-ы хӕдтӕхӕг та Мӕскуымӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ дзы иу дӕр фӕсхохмӕ нал абалц кӕндзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад РИА Новости. Комкоммӕ авиацион бастдзинад дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕххӕст кодтой ӕхсӕз уӕрӕсейаг ӕмӕ дыууӕ гуырдзиаг авиакомпанийы. Ӕруромын ӕй бахъуыд Тбилисийы Уӕрӕсейы ныхмӕ змӕстытӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй. Уӕд дзы ӕрцахстой 300 адӕймаджы, 240 уынгты акциты хъыгдард баййӕфтой. Фӕстӕдӕр Владимир Путин бадзырд радта, цӕмӕй 8 июлӕй фӕстӕмӕ сӕхгӕной комкоммӕ авиацион бастдзинад. Уый фехъусгӕйӕ Гуырдзыстоны диаспорӕ курдиат балӕвӕрдта Уӕрӕсейы президентмӕ, цӕмӕй уыцы закъон айсой. Уымӕн та ис гӕнӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастдзинӕдтӕ куы фӕфӕлмӕндӕр уой, уӕд. Туризмы федералон агентады сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Зӕринӕ архайдта Уӕрӕсейы 2035 азмӕ туризмы рӕзты стратегийы фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Хицауады пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй стратегийы проекты ныхас цӕуы къабазы комплексон рӕзты, стӕй сӕйраг ӕмӕ регионалон туристон бӕстыхӕйтты къӕпхӕнгай куыст саразыны тыххӕй. Документы сӕйраг хӕс у бӕстӕйы мидӕг туризм банывыл кӕнын, стӕй нӕм фӕсарӕнтӕй туристтӕ цӕмӕй цӕуой, ахӕм уавӕртӕ саразын. Пресс-службӕйы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уый тыххӕй хъӕуы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Хъуамӕ фӕахадгӕдӕр уа къабазы инвестицион бакаст ӕмӕ регионты туристон авналӕнтӕ. Ӕмбырды ма архайдтой бӕстӕйы финансты министр Антон Силуанов, вице-премьер Ольга Голодец, Дард Хурыскӕсӕн ӕмӕ Арктикӕйы рӕзты министр Александр Козлов, спорты министр Павел Колобков ӕмӕ экономикон рӕзты министр Максим Орешкин. Камчаткӕйы дыууӕ цӕрӕджы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иу цӕрӕгыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕнӕзакъонӕй кӕцыдӕр мӕргъты. зынаргъ хуызтӕ Камчаткӕйы крайы кӕй ахстой, уый фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц регионы слестгӕнӕн управление. Амынд мӕргъты хуызтӕ хаст сты Уӕрӕсейы Сырх чиныгмӕ. Слестгӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй ӕртӕ нӕлгоймаджы 2008 азы Усть-Камчатаг районы ӕрцахстой дыууӕ хъӕддаг уарийы. Сӕ аргъ хӕццӕ кӕны 2 милуан сомӕй фылдӕрмӕ. Закъонхалджыты ӕрцахстой, хъӕддаг цъиуты кӕм дардтой, уыцы бынаты. Мӕргъты уый фӕстӕ ахуыргӕндтӕ ауагътой се рдзон бынатмӕ. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй закъонхалджыты къорды сӕргълӕууӕг бирӕ рӕстӕг ӕмбӕхст Цӕгат Ирыстоны. Фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ ӕрцахстой. Цавӕр тӕрхон ын рахӕсдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ахӕм закъонхӕлды ӕппӕты карздӕр тӕрхон у ахӕстоны фондз азӕй авд азмӕ фӕбадыны онг. Уыимӕ ма ивар 2 милуан сомы онг бафидын дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уаритыл ӕгас Камчаткӕйы крайы ӕнӕзакъонӕй цуан кӕнын райдыдтой дыууӕ минӕм азты. Уый фӕдыл уариты камчатаг хуыз кречет кӕй хонынц, уый бынӕттон бынтон сӕфты къахыл ныллӕууыд. Фӕстаг цалдӕр азмӕ кречетты бӕрц Камчаткӕйы 3500 ӕмкъайӕ фӕкъаддӕр 500-мӕ. Ацы уаритыл цуан кӕнӕн нӕй ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Закъонхалджытӕ ацы мӕргъты Камчаткӕ ӕмӕ Чукоткӕйы аласынц Мӕскуымӕ. Дарын сӕ райдайынц ӕмбӕхст рӕтты. Уым сӕ сахуыр кӕнынц цуан кӕныныл ӕмӕ сӕ стыр ӕхцатыл ауӕй кӕнынц араббаг бӕстӕтӕм, уаритимӕ цуан кӕнын чи уарзы, ахӕм адӕмӕн. Иу ахӕм ахуыргонд кречеты аргъ хӕццӕ кӕны стайӕ 100 000 доллармӕ. Камчатаг кречеттӕ та уӕлдай зынаргъ сты сӕ урс бумбулиты тыххӕй. Уыдонӕн ӕмбал уӕвгӕ дӕр нӕй. Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы архайынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы студенттӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр саразыныл. Хӕрзӕрӕджы колледж рамбылдта грант. Йӕ фӕрӕзтӕй йын хъуамӕ саразой цалдӕр кусӕнуаты. Дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Сӕ сӕйраг хӕс у фӕсивӕдӕн ахуыры фӕндагыл сӕ къуылымпытӕ аиварс кӕнын. Куыд кӕнынц уыцы куыст ӕмӕ сын абоны онг цытӕ бантыст, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ныртӕккӕ йӕ сымахӕн дӕр базонын кӕндзӕн. Ацы кабинеты ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Раивдзысты дзы рудзгуытӕ, сӕвӕрдзысты дзы пъолты ног уӕлцъар. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц колледжӕн йӕхи фӕрӕзтӕй. Стӕй йӕм уый фӕстӕ баласдзысты нырыккон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уыдон балхӕндзысты гранты фӕрӕзтӕй. Ахуыргӕнӕндоны архайынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр саразыныл, цӕмӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы студенттӕ ӕнӕкъуылымпытӕй сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕной. Грант получили в этом году. Уӕрӕсейы ахуырады министрады конкурсы рамбылдтам грант. Фыццаг хатт нын нӕу, фӕлӕ ахӕм егъау нӕ къухы никуыма бафтыд. Ӕдӕппӕтӕй 9 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзыстӕм инклюзивон ахуырадыл. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы студенттӕн сифтонг кӕндзыстӕм цыппар кусӕнуаты. Ныр уал сӕ цӕттӕ кӕнӕм. Алцыдӕр дзы баивдзыстӕм, суанг рухсдӕттӕг системӕйы онг. Фӕстӕдӕр ма дзы фӕзындзӕн, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, йе стджытӕ хъыгдард кӕмӕн сты, уыдонӕн дзы уыдзӕнис сӕрмагонд техникӕ. Ахӕм фӕсивӕдимӕ рагӕй кусӕм. Ам сараздзыстӕм лаборатори, компьютерон системӕты, стӕй радио ӕмӕ электрон техникӕйы дӕсныйӕдтыл чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Сӕвӕрдзыстӕм дзы ӕппӕты нырыккондӕр техникӕ. Гранты фӕрӕзтӕй ма колледжы сифтонг кӕндзысты дыууӕ компьютерон кабинеты. Ӕдӕппӕтӕй дзы уыдзӕнис ӕртын компьютеры. Уымӕй уӕлдай дзы дӕрддзӕгмӕ ахуырадӕн сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Йе нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ колледжмӕ цӕуын цы студентты бон нӕ уа, уыдоны сифтонг кӕндзыстӕм компьютертӕ ӕмӕ планшеттӕй. Ам та компьютерон кусӕнуӕттӕ уыдзысты, информацион системӕтӕ ӕмӕ программӕтӕ фыссыныл, стӕй дзы дизайны дӕсныйадыл чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Стӕй ма фыццаг уӕладзыджы сараздзыстӕм информацион интерактивон фӕйнӕг. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы студентты бон дзы уыдзӕн сӕ ахуыры фӕтк фенын, стӕй дзы цы ивддзинӕдтӕ уыдзӕн, уыдон дӕр. Цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй сын радих кӕндзыстӕм уӕладзыджы иу хай. Ӕдӕппӕтӕй колледжы ахуыр кӕнынц фондз дӕсныйадыл: радио ӕмӕ электрон техникӕ цалцӕггӕнджытӕ, транспорты радио ӕмӕ электрон кусӕнгӕрзты специалист, программӕтӕ фыссыны ӕмӕ информацион системӕты, стӕй компьютерон системӕтӕ ӕмӕ дизайны дӕсныты. Ӕппӕт дӕсныйӕдтӕ дӕр сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ ныры рӕстӕджы, уӕлдайдӕр йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Студентты хсӕн компьютертӕн программӕтӕ чи фыссы, нырыккон программӕтӕ, уыдон ӕгайдӕр сты вазыгджын, стӕй ахадгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕнӕ компьютерӕй, ӕвӕццӕгӕн, цард дӕр ничиуал йӕ цӕстыл ауайын кӕндзӕни. Нӕ колледжы ахуыр кӕны 14 сывӕллоны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Ӕмӕ хъӕрзынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон низтӕ. Махӕн нӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахъазагдӕр уый у, ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕн скӕнын ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй иннӕты хсӕн ӕппындӕр мацӕмӕй дих кӕной, мацӕмӕй уӕлдай кӕной, цӕмӕй зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕной, цӕмӕй сын ӕхсызгон уа, йӕм ахуыр кӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕдӕн колледжы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын райдыдтой 2014 азы. Уӕд гранты фӕрӕзтӕй дзы сарӕзтой пандустӕ, фӕзынд сӕм хӕдтулгӕтӕ ӕвӕрӕн ран. Октябрьмӕ ма дзы хъуамӕ фӕзына цыппар ифтонггонд кусӕн уаты. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хистӕр кары адӕмӕн дзыллон диспансеризаци скӕндзысты 2010 ӕмӕ 2020 азты. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Гӕххӕтт равӕрдтой официалон интернет-порталы. Диспансеризацимӕ сӕ цӕст дардзысты Росздравнадзор, ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады федералон ӕмӕ территориалон фондтӕ, стӕй ма медицинон фӕдзӕхстады организацитӕ. Иуӕй-иу министрадтӕн бабар кодтой профилактикон медицинон ӕркастытӕ ӕмӕ диспансеризаци адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Уыцы куыст кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, рухстауынад, наукӕ ӕмӕ ахуырад, бастдзинад, спорт, транспорт ӕмӕ фӕллойы министрадтӕ. Раздӕр ма Дмитрий Медведев бафыста Уӕрӕсейы лӕвар медицинон ӕххуысы паддзахадон программӕмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны уынаффӕ. Уыдон хаудысты диспансеризацимӕ дӕр. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм иртасӕн куыст ӕмӕ Профилактикон ӕркастытӕ ӕрмӕст бонӕй кӕнӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма изӕрӕй дӕр, суанг ма сабаты дӕр. Ацы аз диспансеризаци хъуамӕ ацӕуой 61 милуан уӕрӕсейаджы. Уыцы иу рӕстӕг вице-премьер Татьяна Голикова фӕбӕрӕг кодта, 47 уӕрӕсейаг регионы диспансеризаци ӕххӕстӕй кӕм скӕнӕн ис, ахӕм поликлиникӕтӕ ӕмӕ рынчындӕттӕ кӕй нӕй. Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц зенитон ракетон гӕрзифтонг тыхты бон. Нӕ бӕстӕйы ракетон комплекстӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты арӕхстдзинад хъуыстгонд у ӕгас дунейы. Зенитон ракетон ӕфсады истори райдыдта 8 июлы 1960 азы. Советон Цӕдисы фӕзынд ног хуызы ӕфсад, равзӕрд зенитон артиллерийы райрӕзтимӕ. Конструктортӕ аразын райдыдтой уӕлдӕфон ӕдасдзинадимӕ баст ног системӕтӕ. Абон зенитон ракетон комплекстӕ С-200, С-300, 400, Панцирь, Игла, Стрела, Бук, Тор, Тунгуска зонынц ӕгас дунейы. Алы комплексӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ. Сӕрмагондӕй сӕ пайда кӕнынц чысыл мысантӕ акъуырынӕн, знаджы артиллерион гӕрзтӕ ӕмӕ разамынды объекттӕ халынӕн, стӕй авиацийы ныхмӕ. Зенитон ракетон хуызы ӕфсад у Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕфон-космосон тыхты хӕйттӕй иу. Сӕ бон у ӕххӕст кӕнын алыгъуызон ӕфсӕддон хӕслӕвӕрдтӕ. Абон зенитон ракетон дӕлхайӕдты кадджын уавӕры ацыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Хабӕртты сасир фӕстӕмӕ йӕ къухмӕ райста Уазиты Зӕлинӕ. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Хӕдтулгӕтӕй дзы цӕндтӕ нӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны таможнийы пресс-службӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ уадзӕн пунктыл ахызтис 2900 рог ӕмӕ 890 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Сӕ нымӕц куы фӕфылдӕр уа, уӕд пункты куысты фӕтк баивдзысты, байгом дзы кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ахизӕнтӕ, уым бӕлццӕттӕн кӕсдзысты сӕ паспорттӕм. Уымӕй уӕлдай ма уадзӕн пункты кусджыты нымӕц дӕр фӕфылдӕр кӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фембӕлдысты Сергей Бурлаковимӕ. Мадзал сарӕзтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг, пъӕлицӕйы булкъон Петр Вагины хъӕппӕрисӕй. Зынгонд спортсменимӕ фембӕлынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Сергей Бурлаковы истори цымыдисаг у. Фӕсбайкалы ӕфсӕддон зылды службӕгӕнгӕйӕ, фӕндаггон фыдбылызы фӕстӕ йын алыг кодтой йӕ къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ, фӕлӕ хъысмӕты ахӕм фӕлварӕнӕй нӕ фӕтарст. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ цард спортӕн снывонд кодта. Ныридӕгӕн ын бантыст бирӕ. Сис алыхуызон ерысты уӕлахиздзау. Хорзӕхджынгонд у Америкӕйы спортивон Оскарӕй дӕр. Ленк кӕнынӕй ӕмӕ рог атлетикӕйӕ у спорты дӕсны. Йе нтыстдзинӕдтӕ йын бахастой Гиннесы чиныгмӕ. Фембӕлды рӕстӕг Сергей Бурлаков зӕрдиагӕй дзуӕппытӕ радта ӕмбырды архайджыты фӕрстытӕн. Кӕронбӕттӕны йын республикӕйы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Петр Вагин загъта бузныджы ныхӕстӕ, ракодта йын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студентты дарддӕр исынц магистратурӕмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 42 программӕмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны пресс-службӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй программӕтӕ амонынц фӕлтӕрдджын профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕнӕмӕнг, нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Университеты уымӕн алы уавӕр дӕр ис. Магистрты цӕттӕ кӕнынц математикӕ, хими, журналистикӕ, дизайн, туризм, ӕвзагзонындзинад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Ахуыртӕ ацӕуын кӕй фӕнды, уыдон сӕ гӕххӕттытӕ хъуамӕ бадӕттой дыууынӕм июльмӕ. Уый, бюджетон бынӕттӕм чи цӕуы, уыдон. Ахуыргӕнӕн лӕггӕдтӕн фидгӕ чи кӕндзӕн, уыдон та сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттыны фадат ис ӕвддӕсӕм августмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты исӕн компани йӕ куыст дыууынӕм июны кӕй райдыдта. Уӕрӕсейы пъырыстыфты управленийы Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ алименттӕ бадомдтой йе нахъом сывӕллонӕн сӕ тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ чи нӕ фыста, уыцы нӕлгоймагӕй. Ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ йӕ хӕс схӕццӕ 330 000 соммӕ. Пъырыстыфтӕ йын йӕ ауайӕнтӕ бӕргӕ ӕрцыбыр кодтой, фӕлӕ нӕлгоймаг уый ницӕмӕ рдардта. Кусын афтӕ дӕр нӕ райдыдта. Уӕдӕ йӕ сывӕллонӕн дӕр не ххуыс кӕны. Дунеон тӕрхонгӕнӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ йын тыххӕй бакусын кӕндзысты 80 сахаты. Пъырыстыфтӕ нӕлгоймагӕн бамбарын кодтой, йӕ хӕс куы нӕ бафида, уӕд ӕй уголовон кодексмӕ гӕсгӕ кӕй бафхӕрдзысты. Уымӕй тӕрсгӕйӕ нӕлгоймаг араст ис ӕндӕр регионмӕ, уым ссардта куыст, ныр ӕрвылмӕй алименттӕ фиды 15 000 сомы. Теблойты Даниэль ӕмӕ Богъаты Вадим ӕппӕтдунеон турниры грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй систы бронзӕ майданы хицӕуттӕ. Ерыстӕ цыдысты Ростовы. Теблойы фырт хӕцыд 51 килограммы уӕзы, Богъаты Вадим та 65 килограммы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Спортсменты бацӕттӕ кодта Самаккаты Нарт. Спирт кӕм ис, ахӕм энергетиктӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной Уӕрӕсейы дуканиты тӕрхӕджытыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны РИА Новости. Евразиаг экономикон къамисы ӕмбырды уӕнгтӕ чи зоны ӕмӕ бадомдзысты Мӕскуыйӕ, цӕмӕй карз энергетиктӕ ногӕй уӕй кӕныны бар радтой. Энергетикон нозт уадзын ӕмӕ йӕ парахат кӕныны закъон Уӕрӕсейы сфидар кодтой 2008 азы райдиан. Продукцийы ныр уӕй кӕнынц ӕрмӕстдӕр фӕсарӕнтӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Республикон закъонмӕ гӕсгӕ дӕр спиртимӕ ӕмхӕццӕ энергетиктӕ Цӕгат Ирыстоны парахат кӕныны бар нӕй. Энергетикон нозт уадзынц алыхуызон буаргъӕдтӕй. Спирт хъӕстӕ нозтимӕ сӕ куы баназай, уӕд адӕймагӕн свӕййы маргджын. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу банкӕй адӕймагӕн ницы уыдзӕн, фӕлӕ сыл чи сахуыр вӕййы, уыдоны ӕнӕниздзинадӕн хӕссы зиан. Кофеин, гуарана ӕмӕ таурины буаргъӕдтӕ иумӕ нуазыны фӕтк расайы алыхуызон фӕстиуджытӕн. Дӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры уыдзӕн Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры концерт. Архайдзысты дзы нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ ӕмӕ хъуыстгонд зарӕггӕнджытӕ. Сӕ иу мӕскуыйаг театр Геликон оперӕйы солист Цыбырты Шота, иннӕ та Чайковскийы номыл ӕрыгон зарӕггӕнджыты ӕппӕтадӕмон музыкалон фестивалы уӕлахиздзау Дулаты Дзамболат. Абон нӕм сты уазӕгуаты. Уымӕй уӕлдай ма нӕм саккаг кодта оркестры дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Уыцы концертӕй нӕ республикӕйы уарзондӕр музыкалон коллектив сезон сӕхгӕндзӕн ӕви нӕ, стӕй ма цы бацӕттӕ кодтой аивадуарзджытӕн, уый тыххӕй мах ныртӕккӕ комкоммӕ эфиры семӕ аныхас кӕндзыстӕм. Эмӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Тенгиз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕсӕм июлы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕндзыстут? Цы уыдзӕни уӕ концерты? Нӕ концерты уыдзӕнис Ирыстоны фӕсивӕды уарзондӕр зарджытӕ, музыкалон уацмыстӕ. Уыдзысты зындгонд композитортӕ Плиты Христофоры музыкӕ, Хаханты Дудары, Мураты, Баситы, чи ма дзы уыдзӕн? Гуырджибегты Геор, Гӕздӕнты Булаты музыкӕ. Фылдӕр дзы уыдзӕн зарджытӕ, фӕлӕ дзы музыкалон уацмыстӕ дӕр уыдзӕнис. Сезоны хгӕнгӕ кӕнут уыцы концерт ӕви радон концерт у? Хгӕнӕм ӕй. Уыдзӕн ма нӕм гыццыл концерт ахӕм сывӕллӕттӕн кӕй фӕдӕттӕм, ахӕм дыууадӕсӕм июлы. Ӕмӕ ирон театр цӕмӕ равзӕрстат ирон театры? Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны ирон театрмӕ мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ у нӕ ну, кадджындӕр театр, зал, кӕцыйы нӕ бон у равдисын, нӕ бон фӕсивӕд дзы фылдӕр цӕуы. Шода, дӕ хорзӕхӕй радзур-ма, ӕрӕджы фарон ӕппӕтадӕмон конкурс цыди Хосе Каррерасы Гран-при, зӕгъгӕ. Уым ды архайдтай ӕмӕ дзы фӕуӕлахиз дӕ. Хосе Каррерас дын йӕхи къухтӕй радта, мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрзиуӕг. Нӕ? Радзур-ма уыцы конкурсы тыххӕй. Цавӕр конкурс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы чи архайдта, жюрийы уӕнгтӕ чи уыдысты, ма афтӕ дарддӕр. Табуафси. Ацы конкурс Москвайы цы конкурс уыди, ӕви уыди ӕппӕт дунейы конкурс именно мӕнӕ тенорты конкурс. Ӕрмӕст чи тенортӕ уыди. Ис ӕртӕ мужской хъӕлӕс бас, баритон мӕ тенор. Мӕ уыди ӕрмӕст Уый мӕнӕ бӕрзонд. Уый алкӕмӕн бӕрзонд. Тенормӕ. Уыди 77 тенор ӕппӕт дунейӕ. Мӕ ус ӕппӕт 77 тенорӕй ӕз мӕнӕн радтой фыццаг бынат. Мӕ Хосе Каррерас уыди хистӕр, жюрийы хистӕр. Мӕ Хауийы номыл конкурс уыди. Мӕ Хосе Каррерас уый мӕнӕ концерт трех теноров, да? Ой, ой, рост, да. Пласиго да Доминго ӕмӕ Лучано Паваротти. Хосе Каррерас. Ныртӕккӕ ма йӕхӕдӕг зары, йӕхӕдӕг ма рацӕуы сценӕмӕ. Арӕх нал уый тыххӕй мӕ уже базӕрондимӕ фылдӕр дӕтты мастер-класстӕ, ахуыр кӕны молодежӕн ӕвдисы куыд хъӕуы зарын приемтӕ ис, техникӕтӕ имӕ сын ахуыр кӕны, амоны сын куыд хъӕуы зарын зын зын сын моменттӕ вӕййы сӕ зарыны профессияйы, уыдоны баххуыс кӕны. Ӕнӕуи дзы фӕсарӕнтӕй бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй цавӕр бӕстӕй дзы архайдтой, цӕмӕй ӕмбарӕм йӕ? Монголияйы уыди, Китайаджы уыди, стӕй Германияйы. Дыууын бӕстӕйы фылдӕр нӕ загътай? Иуыл иумӕ уыдысты 14 бӕстӕйы. Фӕсарӕнтӕй. Дулаты Дзамболат дзӕбӕх у. Дзамболат, ды дӕр ӕнхъӕлдӕн мӕ Лисицаны номыл конкурс ӕрӕджы фарон цыди, рамбылдтай, фӕуӕлахиз дӕ. Уыцы конкурсы тыххӕй ӕз ницы фехъуыстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ, бирӕты фӕндид базонын фылдӕр уыцы конкурсы тыххӕй. Ды дӕхӕдӕг баритон дӕ, тенор дӕ? Ӕз баритон дӕн. Баритон. О. Уыдонӕй, баритонтӕй. О, уыдонӕй. Уыцы конкурс вӕййы мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы театры оперӕ и балеты. Музыкалон театр. О. Ма дзы чи фӕархайы, цал адӕймаджы дзы? Чи... Стӕй кӕцӕй? Ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы зарӕггӕнджытӕ ӕви Цӕгат Кавказы ӕви ӕппӕт дунейы? О. Уый уыди фӕндзӕм конкурс. Мӕ Лисицан дӕр Дзӕуджыхъӕуы гуырд уыд. Мӕ уый фӕстӕ куыд фыццаг бынат, мӕнӕ Шотайӕн дӕр фыццаг бынат радтой. Иумӕ йӕ адих кодтам. Ды дӕр рамбылдтай? Иумӕ фыццаг бынат райстам. Фарон фыццаг бынат нӕ дыууӕ адих кодтам. Уӕд уый зӕрдӕхудт дӕр нӕ баздзысти. Мӕ мын радтой Къостайы парти Христофор Плиевы оперӕ. Ӕвӕрд цӕудзӕни Уже дыккаг аз цӕуы. Дыккаг аз цӕуы. О. Мӕ уым ӕз зарын Къоста. Сӕйраг. Мӕ истӕмӕй хицӕн кӕны мӕнӕ концерт, зӕгъӕм, концерты азарын, мӕнӕ ӕргом цы концерт уыдзӕни, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ зарӕггӕнджытӕм фылдӕр уыцы фарст. Ӕви мӕнӕ оперӕйы зарын иу, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ концерты та ахӕм радон концерт, ну, радон дӕр зын зӕгъӕн у, фӕлӕ концерты зарын уый та ӕндӕр у. Истӕмӕй хицӕн кӕнынц? Зындӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ концерт зарын ӕнцондӕр у. Мӕ концерты басӕттӕ кӕнынмӕ, концерты зӕрдӕйы азарынмӕ куыд фӕнды. Ин алкӕсы зарӕг йӕхӕдӕг у художник. Мӕ уый куыд как гыццыл уырыссагау зӕгъын, как чувствует, афтӕ зарымӕ. Ин опера басӕттӕ кӕнын бирӕ зындӕр у, бирӕ цыдӕртӕ дӕ Ма сурӕт дӕр саразын хъӕуы мӕн афтӕ. Дыууӕ сахаты парти хъуамӕ афтӕ сывӕрой, цӕмӕй йӕ байдауӕнӕй йӕ кӕронмӕ иууылдӕр дзӕбӕх рауайа. Зарджытӕ та куы кӕнынц, уӕд басӕттӕ кӕнынц зарӕг, цыдӕриддӕр хъуыдытӕ дӕм ис, уыдон рахӕссыс. сценамӕ, мӕ сӕ дзӕбӕхӕй зрительтӕн балӕвар кӕныс. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ ответственности больше. Тенгиз, рахизӕм дӕумӕ. Чи архайдзӕн концерты? Мӕнӕ афтӕ цы ну, уӕ репетицитӕ куыд цӕуынц ӕмӕ дзы адӕмон артисттӕй чи, зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ цы куы ранымайӕм? Концерты уыдзӕн бирӕ зындгонд артисттӕ, нӕхи адӕмон Ирыстоны артисттӕ, уый у Габуты Жаннӕ, Дауыраты Эдуард, Собиты Станислав, фӕндырӕй цӕгъддзӕн нӕ оркестры солисткӕ Хуытыгаты Маринӕ. Фӕлӕ фылдӕр концерты фылдӕр хай радтон мӕнӕ ацы дыууӕ курдиатджын зарӕггӕнӕгӕн. Уымӕн мӕ сӕрхуыдтон ну, фылдӕр равдисынмӕ. Уымӕн мӕ зарынц Мӕскуыйы, зарынц фӕсарӕнты, фӕлӕ сӕ нӕхимӕ та Ирыстоны. Габуты Жанна загътай, не? Архайдзӕн. Габуты Жанна архайдзӕн, уый фыццаг загътон, да. Адоны нӕхимӕ Ирыстоны уӕддӕр адӕм уыйбӕрц нӕ зонынц. Ӕмӕ сӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр мӕ концерты уыдис, цӕмӕй сӕ равдисон, Ирыстоны адӕм сӕ базоной. Зонын, зонын, Шота Мӕскуыйӕ ӕрцыди, ды дӕр Дзамболат Мӕскуыйӕ ӕртахтӕ. Ма ды, ды та дзы куыстай Мӕскуыйы кӕд, кӕд? Ӕз ӕз дӕр кусгӕ кӕнын, фӕлӕ театры нырма нӕ кусын. Ӕз дӕр мӕнӕ Геликонмӕ фӕцӕуын, мӕ мын радтой, нырма официально ницы, фӕлӕ радтой мын иу опера Травиата Джузеппе Верди, Жермоны партия. Фехъуыстон. О, мӕ уый хъуамӕ азарон мӕнӕн октябры. Хуыйны приглашенный артист. Приглашенный. Тенгиз, ма дзы цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм барой нӕ дзы уыдзӕни оперон зарджытӕ, уыдзӕн дзы ӕрмӕстдӕр мӕн ахӕм сыгъдӕг адӕмон зарджытӕ, нӕ? Сыгъдӕг Ирыстоны ирон зарджытӕ дзы уыдзӕн нӕхи композитортӕ, уже сӕ ранымадтон. Адӕм кӕй зонынц, иуыл кӕй уарзынц, иуылдӕр сӕ нӕ фӕсивӕд зонынц, уыдзӕн дзы иу цалдӕр зарджыкӕсты, уыдон дӕр рагӕй фыст сты, фӕлӕ сӕ чи зоны, мӕ бирӕтӕ уӕддӕр. Архивтӕй сӕ систам. Азорджыстӕм осы концерты. Шота, мӕнӕ куы рамбылдтай, уыцы гран-при куы райстай, Хосе Каррерасы гран-при, уӕд дӕм фӕхуыдтой Геликон оперӕмӕ, нӕ? Ӕнхъӕлдӕн. Куыстон Мариинский театры мӕ мӕм куы рамбылдтон конкурс, уӕд мӕм главный солистӕй мӕм фӕхуыдтой Геликон оперӕмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Геликон оперӕйы главный партитӕ зарын кӕй зӕгъын хъӕуы хуыздӕр у. Мӕ ирын уже ошозыртӕ главный парти озортӕн мӕ ирын ӕз мӕнӕ сентябры уыджин Травиата мӕ ӕз джызорджан Альфред Альфред айта мӕ фыд уыджин. Мӕ ӕз та йӕ хъӕбул тенор мӕ айта баритон мӕ фыд. Сурӕт кӕныс ныридӕгӕн аразыс уыцы сурӕт кусыс ыл нӕ? О зӕрдӕйы ахаст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕгайтдӕр ма нӕм абон ӕрбацыдыстут. Ирон аивадмӕ мӕ гӕсгӕ стыр вӕрӕн хӕссут, мӕ ма ныр фидӕн дӕр бахӕсдзыстут ӕмӕ уын бирӕ бантысӕд, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг кӕй нӕм саккаг кодтат абон, уый тыххӕй. Ӕз та ма иу хатт нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты ӕппӕтадӕмон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсты лауреаттӕ, оперон зарӕггӕнджытӕ Цыбырты Шота ӕмӕ Дулаты Дзамболат. Ӕрбацыдысты нӕм Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестры концерты тыххӕй. Уыдзӕн дӕсӕм июлы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры. Оркестры дирижер, уый дӕр нӕм абон диуазӕгуаты, Къуымӕриттаты Тенгиз. Стыр бузныг. Кӕд Цӕгат Иры аивадуарзджытӕм нырма сфӕлдыстадон бӕрӕгбон разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд ӕй Хуссар Ирыстоны та ныридӕгӕн сарӕзтой. Цхинвалы уыдис Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы концерт. Залы къух бакӕнын нал уыдис, ирон кафты курдиатыл иузӕрдион чи у, уыдонӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы концертӕй ансамбль йӕ стайӕм сезон кӕй сӕхгӕдта. Цы ма дзы уыдис цымыдисагӕй, уый радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстӕтыл чи фӕхаттис, уыцы ансамблы артисттӕ барухс кодтой Цхинвалы цӕрджыты зӕрдӕтӕ, уӕнгты аивайстӕй, курдиаты цӕхӕрӕй ӕмӕ зӕрдӕйы ахастӕй адӕммӕ. Се сфӕлдыстадон изӕрмӕ сын иууылдӕр саккаг кодтой зӕрдиагӕй. Ацы аз нӕ фыццаг концерт у. Ӕхгӕнӕм дзы нӕ сезон. Уыдис рагӕй кӕй снысан кодтам, ахӕм изӕр. Ног кӕфтытӕ йӕм нӕ бахастам. Цыдӕриддӕр равдыстам, уыдон иууылдӕр уыдысты нӕ репертуары. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ма сыл ноджы тынгдӕр бакуыстам. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ нын нӕ билеттӕ уайтагъд аскъӕфтой. Сырды бӕстастӕу концерттӕ ничи фӕдӕтты, тарстыстӕм, афтид залы нӕ куы бахъӕуа кафын, фӕлӕ дзы иу билет дӕр нал аззад. Концерт артисттӕн уыд, зӕгъӕн ис ӕмӕ дзуапдӕттӕн. Цы куыстой афӕдзы дӕргъы, уый адӕмы цурмӕ рахастой. Чи сӕм ӕрбацыд, уыдон дӕр сӕ разыйӕ баззадысты. Фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ программӕ байгом кодтой симдӕй, ирон адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ сын сӕ миддуне чи вдисы, уыцы алӕмӕты кафтӕй. Сӕ аивадон къӕбицӕй рахастой ӕндӕр кӕфтытӕ дӕр. Ансамблы зарӕггӕнджыты къорд дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кодта тыхджын хъӕлӕстӕй. Акодтой Дзауы уӕрдӕттӕ ӕмӕ Ирыстон, Ой, Цола, зӕгъгӕ зарджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрбацӕуджытӕ фехъуыстой уырыссаг ӕвзагыл уацмыстӕ дӕр. Хъаматимӕ кафт та уӕдӕ кӕддӕриддӕр фӕцӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ. Ирон кафты ӕмӕ зард ирон культурӕйы зынгӕ бынат ахсынц. Галаты Барисы номыл ансамблы артистты уӕздандзинад федтой дунейы алы кӕрӕтты. Сӕ цард аивадӕн кӕй нывонд кӕнынц, уый у культурӕйы райрӕзтыл дзурӕг. Уымӕн сӕм не фсӕдынц кӕсынӕй, чи сӕм ӕрбацӕуы, уыдон. Артисттӕ равдыстой, ӕфсымӕрдзинад кӕимӕ загътой, уыцы адӕмыхатты аивад дӕр. Акодтой абхазаг кафт. Фӕсивӕды дӕсныйад чи сӕм ӕрбацыд, уыдоны зӕрдӕты байтыдта рӕсугъд ӕнкъарӕнты зынг. Самый лучший. Ансамбль «Симд»-ы артисты афтӕ бирӕ уарзын ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕ цӕст сын уарзы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Ӕнӕниз уӕнт, ног кӕфтытӕ сӕвӕрын сӕ къухы бафтӕд. Уый махӕн кӕддӕриддӕр стыр ӕхсызгондзинад хӕссы. Сӕ уындмӕ сын алы хатт дӕр бӕллӕм. Уӕлдай тынгдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕ зарӕггӕнджыты къорды тыххӕй. Сапиаты Зӕлинӕимӕ уӕллӕй тӕмӕнтӕ скалдтой. Бирӕ ма сын кӕй бантысдзӕн, уый мӕ уырны. Ныр дӕр сӕм хуыздӕр цӕстӕй кӕсын кӕй райдыдтой, уый уынын. Цины нкъарӕнты бын фӕдӕн, кӕфтытӕ тӕмӕнкалгӕ, зарӕггӕнджыты хъӕлӕстӕ алӕмӕттаг. Сӕ курдиат нын раст царды тыгъдӕтты. Стыр бузныг, ацы бӕрӕгбон чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Цыма уа хуыздӕр артистӕн зӕрдиаг къухӕмдзӕгъд фехъусынӕй. Уымӕй сын концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ ракодтой рӕдау арфӕтӕ. Разӕнгард сӕ чи кӕндзӕн, уымӕн сын ахъаз уыдзысты. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Культурӕ ӕмӕ аивады ӕрыгон кусджыты форум Тавридӕйы цӕгатирыстойнӕгтӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ ирон хореографийӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы архайдтой адӕмон армукъайы. Форумы иннӕ уӕвджытӕн радзырдтой Цӕгат Ирыстоны тыххӕй цымыдисаг цаутӕ, балӕвар сын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Цӕгатирыстойнӕгтӕ ма дзы сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой сфӕлдыстадон ӕркаст «Ничо си-йы». Рацыдысты дзы финалмӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм культурӕ ӕмӕ аивады ӕрыгон кусджыты форум Таврида арӕзт цӕуы Республикӕ Хъырымы город Судакы. Архайынц дзы Уӕрӕсейы 60 регионы фӕсивӕд. Уыдонӕй уӕлдай ма уыдысты 500 адӕймаджы дӕс фӕсарӕйнаг бӕстӕйы. Сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзар Надежда-йы хъомылгӕнинӕгтӕм уазӕгуаты ӕрбацыд шоколад аразӕг Тауаситы Маринӕ. Уый сын радзырдта йӕ социалон проекты тыххӕй, алыгъуызон адджинӕгтӕ куыд аразы ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл иннӕты куыд ахуыр кӕны, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ канд къафеттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ нӕ базыдтой, фӕлӕ ма сӕхи дӕр бафӕлвӕрдтой ацы цымыдисаг дӕсныйады. Урс, сау ӕмӕ ӕхсырхӕццӕ шоколад алкӕцыдӕр хъӕуы хицӕн температурӕмӕ гӕсгӕ фыцын. Сывӕллӕттӕ сӕ скодтой, чи куыд уарзы, афтӕ. Иутӕ хус сӕнӕфсиримӕ, иннӕтӕ ӕнгузтимӕ. Мадзал ацыд Я шоколадье, зӕгъгӕ, проект фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, уыцы проект ивгъуыд азы банымадтой хуыздӕртӕй иуыл фӕсивӕдон форум Машук-ы. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон парламенты депутаттӕ Сӕлхъазанты Светланӕ ӕмӕ Мӕрзаты Марк сывӕллӕтты базонгӕ кодтой парламентариты куыстимӕ. Спортивон арӕхстдзинӕдтӕ сабитӕн равдыста уӕззау атлетикӕйы Уӕрӕсейы чемпионаты призер Хъайтыхъты Аллӕ. Клуб «Родина-йы разамонӕг Хъарданты Тимур та сын радзырдта йӕ клубы активистты куысты тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны ӕрмӕг. 1944 азы 8 июлы Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиум сфидар кодта мать-героиняйы кадджын ном ӕмӕ орден, ӕртӕ къӕпхӕнджын орден «Материнская слава», зӕгъгӕ, стӕй дыууӕ къӕпхӕнджын майдан медаль «Материнство», зӕгъгӕ. Мать-героиняйы кадджын ном ӕмӕ орден лӕвӕрдтой, дӕ сывӕллоны чи ныййардта ӕмӕ схаста, уыцы мадӕлтӕн. Уыимӕ кӕстӕрыл иу азӕй къаддӕр хъуамӕ ма цыдаид, хистӕртӕ та хъуамӕ уыдаиккой гас. Орден «Материнская слава» дӕр ахӕм уавӕрты лӕвӕрдтой авд фараст сывӕллонджынтӕн. Медаль «Материнство» та фондз-ӕхсӕз сывӕллоны кӕмӕн ис, уыдонӕн. Ацы хӕрзиуджытӕ фыццаг хатт райстой 1944 азы. Фыццаг къӕпхӕны орден «Материнская слава» уӕд райстой дыууын иу сылгоймаджы. Дыккаг къӕпхӕны дыууын ӕхсӕз, ӕртыккаг къӕпхӕны та дыууын авд. Уыцы нымӕцтӕ азтимӕ рӕзыдысты. Уый нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.